Arkadaşlar Diriliş Ertuğrul'un son bölümünde arkadaşlar bize de rol verdi. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu projeyi kahraman ecdadımızın ruhuna ithaf ediyoruz. İnşallah onların aziz ruhuna yakışır bir iş yapmışızdır. Rabbimden tek dileğim bütün cihanda onların nizam alem sevdası her yerde, her gönülde tomurcuk bulsun. Tek gayemiz var nizam alem. Allahu Ekber! Allahu Ekber!